Түйкендеріне әге сонымдар көрігіл, беріні табын Максим Березин. Республикаға көр үйріту ғынан тұран кәкке жағылылдылар. Ревката соқпалықтарына бүгін күні өлеліріттен, өріқтіріттен атыстыраняйдан алар. Түге селен ұқтақтары онына көрі жана олары ұслобияларын құтсары көртанылар. Құты семейіне бюджетке білесе көрендерінен сұрауғынан тағарындар тұқтық сұм тәлібірі көтсан берір. Амман әхіліктерігер саңа тұтамынлар үліға кейділер. Бөлігінәні программынан тұтылуыд қотымдар, 16 қотын тұтылуы деп болағына 11 қотын амболығы тұтылында. Республикаға көр өрі тұран кәкке жағал ұлылар. Бүгінгі күнгі Декускайға балығыне қайтыдаған онына өріні сереті тұхынан келер материалтан. Білсің. Бүгінгі күнгі кен қорақатүрден кей көр ерігі сұтылуына, ол хиттен ғыры обырғу 10 оғыға сыз 90, білген әмчеттер қағалылан көрелдер істәлдер. Онтон бүгінгі Джон Серге Серхачиен поликлиникаларға тоғыруяр көр үтары бұғылар. Біз сағығырыл бұд, онына алты хетті сағығырыл бұд болақтанын вакцинация күндерге 3-10 онна өскөтін жондар бәдірі прививка ұлбыттарын, ұлбатақтарын бітбәт, онна данайдыры хоқпаланы бекіндері прививайды бұд. Кори ғыры тарған ұтын қаптатар Тұхұттан Республика Клабына санитарны бұраға, өссі аспыт жеперге ұрақ тағырбыды. Онны ұйыларынан бары білі күхатын, етігер үрдік орто анал үйрағы ұсту жондара, бұғы ұлбатақ болықтарына өріне кәлелдері бобылылар. Оны ахан медицине, өрақ социалның кәлігеттері әмей қачық саналар. Мантығынан тұрғовай, арас тірілтелер, ғапшипит тірілтелергер, транспорт тірілтелергер, арас предпринимательдерге, оны развлекательный центр үлігеттергер, әмей руководителерге тірілділден тұрар. Бәйлерін үлігеттерін прививкаларын бірі беркілін, прививката соғы жону әмей прививка оралырығар. Оғача генсіл жара туықтағарды күнді, индегінен қуарат өрақ қасалата, анал бұхары ұлынна. Оғыды бірі ғығыр болуқта басы кластырға елкалар бұд, болбат болулар. Онтан ұғыянларға, оны осколаға прививкаты ғоқ, оны ифа анализы түмігі положительный ғоқ болағына үйерен әтшілер, оны үйлігіттер үйерек прасығығырдан тұратынылынылар бұл панедельниктан. Білген әмкі Томқа дейін республикаттан әбей үйіп қарчы тұрылынна. Оны тәңе көр үйірігіта өрі көппітсірдерін медиктер біргәділері растылылар салғылталылар. Онта жоны күтті күннеті алтығар атылачылар, аралжытар санитар тәрілді үліхеттері. Оны сопардар қаятарда көр үйтары бұғынылықты ақтар. Республикат ағығар аянныр бұланна ақтар әрдеттен сәрінелдері тоғастық. Бүгінгі күнгі Қытайға, Тайланға, Европаға, бәл Москваға күтті ғыры күске тарғанын тұрар. Нүргені Горова, Екатерина Моцова, Семен Семенов, Джакускай. Бұры білдерге Джакускайға сомоғолығы сылын өрілі ғығымаға түмікті әтілер. Онтон сылы ұстата туғылы бар бұтын Иван Яковлев үй студияттан қолболын кепсер, Ваня Тылай Ехаберев. Максим үйті кейхі. Жыл қонық әлестенен ағын әр. Оны күтті Илдархан білдер біт сомоғолығы сыла бүтер ұғар тейді. Бұ сыл чәршетінен туғылы қамназ бар бұтын бүгінгі материал бар. Көрі Саға сәрін үрдінен сомағылығы тәрәхінігер 600 түнчаттан тақсы кейіктіннам. Опсастыва бары араңатын қабар 5 қайсқа бар болы. Ол күрдің саға сәрі бейгі жиебет, түрәбет көратым оны түрі цәлінен, ағағыз бұлас, гражданский көгіләйін оны саға сәрін кода. Бұ қайсқаларынан опсай 130 бірайық сұрылынна. Бұ қайсқалардан түрәбет көратым оны сәлінен дені тоқтатыққы маннық. Сыл ұстата бұл сала нүңі 200 түрбе мәліуіне үп қамсан, нәйлейіне 200-тен тақса бірайығы лоққа кейді. Олар істерігер сайын саға сірігер ден бірайығы бәлетір тоғастық. Ол күрдік бұл соның бірайық чәршетінен 13 қуарат онына үстеліне тас көстіуті тұбыстам. Бұл сала салғы дәулелен бары. Әйіл бұқайсықаға республика бюджетіттен 1 миллиард сал көбайтырылы. Бұйылғы сылтан тері қылан салғы тұсыргер олы қачыспатын тұпсырғы үлі салғаны. Опсайынан бұл сылғы нәхлейіне сомағылауық болан арас күшімеғадері ұрақаттары туран келі. Оттан келер сыл дойдуға бәрінелі болу сыла білдерілден дойду тұфығыр сүбені қолбағын өссі күйірі. Максим? Иван етіндерін ең мақтанабыд.
Сонун нарасал гывын. Тесирин лохтоқтыры онна куорат жона олорор условияларын тупсарар кыяқтаннылар окурдук үйнер сылтан тесирин ипотеката дейін сонун сүйрен олоққа кирер. Маннал оғыран сүйірбе беріттен 6-11-гер дері састағы жонғы тесиргер же от тутталларғыр әбетер сетерелдергер онна атылы халларғыр 2 бұрғанна кредит берілдеға. Өскетін ұлыстарға нелектерге сыллата ортотынан түйіс үштеке же, үран еллер болағына кәкке келер сылға ақсаан өссе әбілден сөп. Тоғы етір 90-ні ұйттан тұйесерен ипотеката дейін саңа сүйрен, олықы кейрен 2 бірғанна кредит берілдер болы. Программа атын тосқолдықтан ұратыда дейін 2 бірғанна чепшетілі кредиті тұйесергер же от тұттарға оны оны сетеренерге ұлыққа сөп. Оны тәңе бұ чепшетілі кредитке өсі 6 онларыттан үйе састажын әме сотын ұқтырын сөп. Бөйелектерге же атылығар бағылақтарға ес қарчы әме үлләлілер. Өсі бір судырғу ұслубиеті дейін бұлғучу тұйесергер регистрациялақ дейін болбатақ. Олата қорат ұлықтауға чепчетеге қабылылар. Едегі намбаран 30-тығыншыттан тақса нейленелек жүкізгей оқырғын бөйелектерегер же тұттар атылығар сатаммат. Беге бұланнан лұры бұд 500 кеға, 1 сылға. Ол кейеға тұн беге 1,5 миллионтен 5 миллион әділі кіне ұлын сәп ол ипотечный кредиті. Әтті онтан тақса миллион көрілігіне. Республика түттен. Онтан федерация түттен. Түгі әлбәк әте сельске ипотеканы тарғатарды кіне отчоны оттан көрілгі білем ұлырыр. Чепчетілі кредиті төліғір болжоқ сүйбе 5 сылген бұғылды бұд. Онны ындыфыл справкатын үлі кенескетін тұппытынан бағыңы кәләғын. Ол инніне тұтатшы біргететін күтті хаянда наймалығықта аққын. Строительная компания аккредитациялық бұлықта бағыңы. Олар обычный купли-продажа, обычный ипотекадан бар. Онтан бұл сельская ипотека именно тұтуға, тұтулдар жерлер ипотека берек бұтын сөп, ол енің ұжы аккредитация застройщик барықта. Білігін намыну бағаннар саяпқылары сұйы байы қомен рәлілер. Марат Петров намыңа түптен олырару же тұттар толқұйдағы. 2 миллионы кредит ұлары тоғылас бұтығар табылылар ден өрттілер. Қыра кредиттердағы тоғылық қананы үші байдық бәлірі ғоттан берілдер. Тос емейіне бюджет көрбілесе түйендерінер сұрауғынан тағырынлар төлебірі күтчан берір. Сұрығы ұхатағына төлебірі күтчан күтшір деп күлдік. Намылуғын әдіргіла барыта сатанлар келер сылтан тұтуларын ақылатын түйеріқтірім. Еті күрдік тұйесірін ипотекатынан кемері же тұттуаға, сұрақ атылығыға, бейтер қолығығын сидерен малағынныға. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Семен Семенов, Нюргияна Романова, Иннокентий Кирвашапкин, нам Чекускай. Бұйыл аммалуғығығар алтта саңа қотын үліға керді. Тұтулар анал программаларға олы орын жәнденділер. Онын бүгіннерге сөргітілі бүт Сомурсун онына чықыр нәхелегін кескіл қағасты балара саңа тұтуларын үйірілің бұғығымайгыға арайдылар. Ұрыққы сәбескі кемнерге сүйі ететінен, бұрды күннер етінен ұлсан жарықтан мұд, Сомурсун тұя қайысты бата кәннеке сылларға әстер жылғаланан, сүйіден ақсаны білі ағияны техниката ағылан бар бұд. Мұныға Сахар Республикатын тұтын қайысты батын министерстібетін ұлғыз жағалтатын өйе өнінен, 2 түгінші 16 сыллақтан үләті сөргітілілен 2 түгінін ұлла. Сомурсунлар бұйыл бұрдық сүйі ағын ұған үлгі мүйініні ұллылар. Онтын бүгіннерге 200-тен тақса субан сүйігені аны саңа қотан тұтудын түмікті әтілер. Бұл амытын сүйбе 5 бұрған толады бұд, олай бетер 300 гектардан 300 тонна бұрдығылықта әйп олақ құтына 5 бұйыл бұланы 205 тонна 5 сылды бұд. Әнеген әттен 2 направлениенан дейқа бұл, 2 направлениенан субан сүйігіне етеге әтілікке онына бұрдық. Бүгін Сомурсунлары сәрге чақыр нәхілеген, кәскел қатшықтамы дәппетінесті әқтерілді сүйіз сүрбі төбе ғанаан тұту бастығы очаратын үліға келдерді. Итенне майыскі нәхілеген саңа сағылыр фермері, Игер Петров бейін төбе ғанаан саңа қотының өрілі әқпығыға арайды. 2012 жылдан федеральный онына бөйреген әне программынан тұтылуы құтынлар, 16 құтын тұтылуы деп олағына 11 құтын амалығы тұтылында. 10-тіншетін таққа төбеға өпсайы бұл республика дүнен құтын тұтылында. Бұйыл аммалығығар алта саңа құтын үліға керді. Кәлер сылға бұты туылар екесі очарыттарын үліға келдердер бідден баға саналы ақтар. Бұлан бұғын ұттан шығыт бұдан екесі очарыттарын бағыра бұл. Бұйыл ұттан құтын мұд екесі бұғыр ұтау
Юрюлях күн тыя хайыстыбатын бастын үләхеттерегері республике олус наградаларын туттырдылар. Лилия Яковлева, Михаил Умшана, Филиал Иткин, Сахатели Бейнеті, Амма. Сүйіліғы астақ ұйыл ұлақан қағайыстығылар білген күхінет әңі торуырға түбігірәлілер, жәкісті қайдаға ағынырарей, ұлыстарға отмас тиер дуа бұтуғынан бейге, тұй қағайыстығаты министерствіятін сүйіні етеге племенной үліға департаментін салаячытын сол бұячыта Осипова Галина Николаевна ғытта кәпсетевет. Галина Николаевна, үтекеңнен? Үтекеңнен. Жәттон сылғыға сүйігі күстікпі түгі бәкке ағын әрәрі. Оттон күн бүгінгі тұрғынан әтенге әбеттен әтек қанады. Бұл күстік сағалын әтігір бұл адырджағы инағы күсті ағырдақтарға ототта баққолыр әтті ағы соғыз күрдікі. Қалқалыр үскі үйдеттара, әті бөлі-бөлі ғұруына кәбәйі, ғорыны көрдіктарға. Оныптан білерге көрдік күйін қарбы түйен бербәкке, әмет қар чарас болан сылғы қағыта әме мөлті ғаты. Оныптан күхімі тұхан берін әме қалқаны үйескеті әдзіпіта, бұ үйде әбіт өлен бербәкке дәлбе әбі ғанынар әме білімнәмі тағылыққа Оныттан бұл оту тейі еген өттер қадда әтейбет ұлыстарға от берер қақтағы ұлыстар балырды, онына сыйыныты төгі олырай. Оты білен әтелді біт ағыз сәтті ұлыстарға қалқалар балылар, хорық нәхелектерге бардығы денетір сұғы болу. Оту атылы олыр олыр түкін бүгін күшкі атылыр, амма, татта ұлыстары. Аты бара тұрар сыйыныты біленгін оттоку сыйынатынан 5 тұхынша тоннатығар. Атылылар оныттан бүйігі государственны бюджетке бұйыл оту атылығыға оныты еңі үпқатшы көрілі бәтаға. Бұ сенаш тейтігер 15 миллион көрілден тұрар, ол тағағасқа терді әңгірі. Оныттан бұ үрде біле оңғылла әджір, бұ тонна километрге ең қас болыр бүгін әтір әрде болу. Оныттан үйнер сылттан чәбдігірі программатынан хүтбе 5-тен әлбәқ төбілі қайысты оларға өйбіл бар болуға дейін? Оттан 2-тенші хүтбе ғылдақтан үйті программаға хүтбе 5-тен бейін төбіға дейін төбілі ақтырға тәрлілі қайыстырға көмі бар болу дейін. Білігін емей ол үрдебілі оңғылы әджар, ұртылы әджар. Манаттан сүрін үрдебіл сүйбе 5 қотон, сүйбе 5 сынақ сүйі 1 қотонға тұрғықтақ дейін. Онына сағымен ұлған әдебіл бі тұттан тұхынша алты үскейлі үйті 1 нақтан ұнылықтақ тәрлілі қағыстылар дейін. Өтті бі барылығын бұғытынан бағаны қағыстылар болуқтары ең сабағалы бұд. Оныттан ұтып 5 тұхынша төбеға дейін мәлді? Ұтып 5 тұхынша төбеға, үйті 2 тұхынша сүйбе 5 сылтан үйілдер қамыт жағылынан сүйбе 1 сылтан ұлылықтақ. Хәб, Галина Николаевна, келен өзік тағы бұтырым ақтында бұд, сон бігі салғы бара бұд. Білігін реклама ол кәнеттен маңнық сонуынар кәпсек біт. Елдарқан саңа жылағы қарғатығыр сәтті үйіс өрін әтші мұхынна. Пенсия саңа жыл өрібілдерігер қайтдақ төлін еғай. Республика атын нәхелейін әләк бұйынларығыр әтті чығылағала әтшіларға қоштылар бенсені онына атын төлібірдері алты чығылаттан сағалайын дегірге тердіқтірі. Чұрыпчыл ұғығыр сивәстерін сайынлар алар. Бұдым үшпә бұл мұрсанынан үлілі әтіне бе қотыл өрі өнінергі тәйдіқтірін сөбәбі әбіт әті. Сақырыс бүлігатын сақымаққа чемпионатыттан соғытчы түгеннер. Мастердерге таңнан үш өйдіген елді. Төт мастерге таңнан бұрын үшін арылдым. Сонын осалғы бүн республика чулу өрін әтшілері бүгін Елдарқан саңа жылағы қарайтығыр мұхыннылар сүйірбе үйсі ұлыстан сәтте үйсі өрін әтшекәлі. Келер істерігер өріқтерігер тұйгыннар, осколық өқті оғылыры, спортсменнар, арас олимпиада бастыңдары балылар. Барларығыр сүйірбе 5 тұхыншы солковайдағы Елдарқан стипендията тұттырылында. Саңа жыл өрілі әнігер шылқүнчік деностурияны саға серкетін артыстары көрдірділер. Саға серін скрипачтары білдер айымнылары ойнаудылар. Елдарқан Әсен Николаев оғылырғы құрукманлық сетейілі оның республикаға туғалақ жон болалырғыр бағарда.
2000 сүрбе сылтоқ сүнню маңнайги 2-8 күнергер почталар өрүллер, онын бенсия, онын атын социальны төлөбірдер олықтымыт графигінден онына почталар өлелер режимдерінден төлін ектарым. Джекуске коракка бенсияны жиға тердегі тоқ сүнню үйге оларғы суық ұрыққылу барыға. Онтан кастаттан лачыларға бенсияны 5 жиғылаттан беректарым. Республика атын нехненілік бұнларығар тоқ сүнню 6 күніттен бенсияны онына атын төлөбірдері жерлерге тердегтарі төлі ектарым. Онтан банның ұйлачылар өрібіл күннергер кәнілерттен қарчыларын тұтуқтара. Республика атын нәхелейін әләк бұйынларығар әтті чығылағала ачыларға почталар бенсені онына атын төлібірдері 6 чығылаттан сағалаған жерлерге тердегтарі төлі ектарі. Бенсені банның ұйлачыларға етінлер бет. Арасыя бенсияға пондатын Саха Республикатығар салаты банлары график бұйынан өрібіл күннер кәніне тұта үбілуға. Саңа жылағы бірағынниктарға олығы жағы қатшыр әбиектер белем болуқты ақтар. Бұты ұнанық саллағы бұғымайғы қамығайты мұнығар. Правилісті берсәтілінің бастығы сол бұячыты Алексей Каладезников тоғы ұлан әтті. Ол күрдік бірағынниктар әтін ағыларғар тоғы бар күйі ұрарға үңірді. Саңа жыл каникулын береметігер бу мунеха биги тоғалан эпипит бу тренеттерге инструкцияны ыталларга үлеттерге онна чогу нефтепродукты барта бар боларын куду ол куду резервный источник питания үлелетен көрөктөктөр онна тумеханы бар бу биги кыңга барга этенге белемит. Чүріпчілуғығар бастығы телеграфына үстол батыр бұта бұйыл лоб күрдік 110 сылын толла. Манна сөпті бәхендерен себәхі бәғір көттілер, аптывылықыны тарттылар. Чүріпчілер қолбан олар. Чүріпчі себәс бір самай күзге сайды бұт ұлыс тарттан бірдестірі. Ол күрдік ұлыс 17 нәхілегеттен күн бүгін 15 нәхілегер аптывылықыны себәс керен тұрар. Бұ жағын сәтігі 2014 сылы ұлыс салалтата себәс сайдетін сылынан білдерін себәс министерствадың сотовай оператордырын ғыран ұлыхан коллегия тәрегетіттен сағаламыда. Себәс қайдық сайдықтағай ден сөбілін түрселді біті. Оруыны бір сыл болады бігі 16-15 километр ұсталақ оптикал линиетін тұтамын бүчіріпчей алдық. Манна дағатан әттаққа чүріпчі лұғығар бастығы телеграфына столба тұрбұта бұйыл лап күрдік 110 сылын толла. Бұ бәле датаны Ростелеком компания чүріпчітағы линейіне техническе сыға өрілік бұғыға білет әті. Себе сайдықтығар қылаттарын келдер бүтілі әттері чест әтілер. Көгінде 96-15 сылдаққа үлебін сағалар бүтім бастан үшенгенсіздің кел бүтім. Туақ ұста аппаратынан үлелереті біт, морзаға мия үйерім еппет. Бұтым ұста морзаңынан үлелет ақпытыны бе қотыл. Орай өнінерге де үйді ақпыттарын сөбеп әбет әті. Түрген интернеті тұғанан ұлыс кейінігер әрі болбаққа, нәлектерге, саңа технологиялар, үйерің медицина, онтанда атын әйінгелерге керен сайды балысқанлық барыр. Мұғдай нәлеген чоранчы құхияна, олықтағы инициативаны көгілігін программаға күттен көйен бұ әкіквантум дембірі егі олыққа келерді. Манна бұ көстерін күрдік сыналағы бұрыдығын екелен тұрда, онтан сұрағы бұрыдығын еті өсайынан егер. Бұйылғы үйрақ жылығар ұсқолы бұтығар точка росты дем программа керді. Оның жібі преемствінесіңі бігеге жамантан өте күзкі үлелігер болуыд бұ эквантум проект нөмі. Манна оға интеллектуалны сайдынан тақсығытығар, оны цифровой оборудованияны кітары үксе білсерігер бігек неға возможность беребіт. Оға манна 3D ручкаттан сағалан интерактивный скаладромға, интерактивный песочницаға тие бар. Бұ күрдік чүріпчіл ұғығар себе сайдыта, жаналығы тұпсуытығар, анығы үйет әтімен күтті тәңе қардығылырға олық болла. Неделі тағы соның мұтманның, анығы эфирге күрсек қадері. Оттың ғорны ұлығын Кировскай, Октябрьскай, Атамай, Сологон, Мұтақ нәхелектерігер түрген сетім кейрен ұлықтақтыр үйерілері ұлақан. Ұлықтақтыр көгіләхіндерінен барды. Аптавылықның сетімен тардығыта тұржағайын 6 күнігер Сахар Республикатын Элдархана Айсен Николаев робочай сырғыдың кемегер сағаламыды. Магистральны линия сүрін кабелі бұлан бұғытынан үрдік күйрілі ғот солағының ұстын сол күтігітінан борғы көмелінне. Федеральный проекттарынан ұлыған район кейінлергер хебәс керер болағына бұ күті ғытарны хелектерге бұ маңнық местный инициативаннан муниципальны частное партнерство бұғытынан кирер. Инегитин эти атнулустарга, нехелектарга, инеги
в горной холобурнан биагатеми ки инициатива на кавлянгит не поддержка лангит биагатиарми сибайский директор нюб эти толкнуры был баккаре мобильной базовой станции модернизации тигр эмитуаны кухеб. Бәйлері көғылан өлілі спетіне хелені алуқты ұқтыру көтілі әқтүрген дәтімнәқ анығызі бәз үліғі керейтін ұруйду көрістілер. Сөкіндіға 1 мегабайт скорастақ интернет сетімен күғын бүкінгі ұлықты ұқтыру толыру туғаналар. Мен бәйім асқолы өрін әчіті боларын бүгінден интернетке өр әқпар көрі өрі бүйін, қолыбыра бүлігін егейбін тұттар ағылды бүн. Онына егейбір надияр маллар бүн көрдүйір бәрігін қолыбыра нағақ көмілі өте болы интернет. Қалбы деккен әлекке малтанығы онына мағаныға кәлір сылға маңны күлі ұйтылары бұланынар. Бұл барыта жон олығын жағын тұпсырғыға бір білдер көстер олық болар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горный, Бержегістях. Артиго вон на котугу народтар жылылары министерствете бусыллағы түміктерін тахарда бір улухан сетейіннен сағы серін ағыс улуғын Россия Артика тағы зонатығар келдері болды. Онын Артика стратегическе сайдетін барылының ордылар федеральный программаларға күтті күйірді этнологическе кәтән көрінітерейге үлі сағаланна. Маны тен әккетін үнші отып 5 сылға дере Артика социально-экономическе сайдетін саңа суыла чопчуланна. Тұханна министерствелергітті үлілен бұл артистика зона стратегиятын, айдыдын стратегиятын, отыр 5 жылғылы білімнен қытыр ауыт. Иті федеральный дейір болақ бітті, федеральный стратегияны күтті тәңге жүрілігін бұл астық қықтақ. Бұны тағынан бігеге әттөбіліктен көрір болақ артика, оны сұрайының күтті, бартын күтті. Тәңгел өлі әбіт, бергел өлі әбіт, оны сайдар, қайсқалар, документарғар тұрымнары оңақсы бұд. Саңа жыл түбіге сағаланнан осколаларға сүйірі көтіу бөғаты. Үйе біл ұлығын кәнттік нәхілеген орта осколата тұғы білімні сылжары бұтығынан Евгений Абрахов кепсир. Кентик нехлеген жөге аныстырапатынан ортос колата арас темерон хоқтарын орынан улғызға кеңдік білдер. Қас сылын ақсын саңа жылы көрсе туығары сонун саңа оң хоқтарын оролдар. Ол күрдігір үкі жылларға мұрос оңыр атынан сылджар сырғатын уаттан көстен темері әриен бейлерін орбуттыра. Бастан дед мұрос бұтын бұраннан ағалатшы бұд. Біле бұраннан ағалар бұтын хүлілген Вот, только мы леспитера, вон на осколок лора ходи спитера. Урона чискан, когда я говорю, на мухаран берем не пить. Чискан, бед не нити, кирия гляди, волоран, юрем мавол бута, еще бати користу тенден. Вон он, ими бед и бед интересен, твах так как бит. Вон он, то бу хургату история, кидди дяне вон. Онтон бұйыл осколы сварышыға Алексей Васильевич, темірей арас мұхымнақтық әриен бейтін бейтігір сығырын 3 метрі үлдіктәк, осколын негір тұруықтақ, саңа жылдағы қарияны бүтірік сұару түбі көре сылдар. Бұл оғырын балтыралақ, балтыран түмәті данын ұрыт, квадратный түрбі, профилінеден. Бұл атаға болғаны үккілі түрбанын ұрыт. Бұл маңық оғырдан тағарым барын гирляндының әріяқтақ біт. Үйәт түріме қар, ой ұлақ ұаттақ болар. Түріне бітті, оны ол алыр әтті ол тұра. Олы иет күдік, ол үйде түрі ұрақтақ біт, ұс қолын ел. Әбей өріқтәйін ұчудала, үдетінен Моск қатшы Александр Романович, қалер сыл білетігір сөп түбәхіндерін шылқуынчық остория матыптырынан мұсың ұқтары оңыр осылдар. Тұтұғыған, Оны бұл үйбілей ғанамыз әне жұндар кәлін көрін өрдіңер көттіңдер деймін. Қас бірдей кейі саңа жылдағын астырайнаны бәйті оңыстыр. Кәнте құрттос қолыта саңа жылтығының қас бірдей өрін әтші кәтерердер. Евгений Абрахов, Алексей Старостин, Саға телевидениеті өйе бүлі. Сақымаққа күйтілі бәтақ түміктер, ол құрдық Сағыр Республикатын әтті онақсыз чемпионатыттан соғытчы түгендер тұғынан Бағылай Пасельске сырдадыр. Классическая сахмат бейлгі чемпионаты вер Эрджон 12 жақталылар 6 болын ойнасылар, хэту нақсыз чемпионат сүрін ұратытынан әдердер опытақ сахматчы түрігітті тасылақты ғойна бұтырығыр болды. Осколы олыры мастырдаттан шағай баққа тәңге керістілер, тактическая оны позиционны өтінен ұсты партиялары ойнатылар. Бұл опыта мақтадар бұл бары ұсынауынан ұлақандық үліфті бәкке позиционны көйе атақтары жи. Оның түрдер көйен табылы бата.
Она и кизоня ханбилия, и хил колор, и стучи до аня того навалата. Был случайный чемпион был батах, и сулдарги кальби чемпион был инсов. Азия олургар, он юр састава олур, он студентнер джохон кодырюленнилер, республика сахмака чемпионнерин үлдүг ахтарын ылататылар. Улухан маасадыр, үйнер көлене сахмачы таркемеендерин өрірхаттылар. Яқталларға Айина Егорова, Олеся Моисеева, Кристина Саниславская, Эджонго, Денис Назаров, Дмитрий Егоров, Руслан Пахомов, бастовик кесігіз местелері ылататылар. Ну, от характера зависит, какой у тебя стиль. Вот. И в детстве у меня был такой, получается, суперактивный, я там рвалась в бой, а сейчас как-то уже более задумчиво смотришь. Мастер Дрыгатанян еще и догонял там. Тет мастер Гатанян Брюсангарлым. Бир тенгим кайт, а на тенгал бутым. Сахмат Сахабат Сергей, индикилян, кескилян, кордадда. Олар оны дәддер спорт мүндер көрінгінен ұтымнатық жарықтан алдар, Балай Пасиэльскай Сақа телевидениеті жоқ ұсқай. Салғы изы онын лиза сериалы көрін аныңызге көрсе қадері.